Sekretario di Estado Van Huffelen tambe laga sa ku nos ta hopi leu pa kuminsá papia riba lokual ta un kwijtschelding òf un schikking pa lokual ta e debe ku a wòrdu hasí durante e pandemia. Ki bo ta bo ponensia aki? Pasobra ta mustra ku e presidente di parlamento tòg a sali muchu prematuro riba e tema i Hulanda aki men praktikamente pa promé ku nos papia di un eksonerashon di e debe nos tin ku kuminsá papia eigentlik komo ta e kuminsá pa paga e debe. Exacto, mi ta kere si Aruba no tin espacio pa paga un biyon bek, sigur no den un par di aña. Dus tanten cu nos ta den un deficit no florin pa paga p'esey. Si nos cuminsa, segun mi ta 20 miyon extra, nos si nos cuminsa los of e debe, segun mi ta nos ta pende riba 20 miyon florin extra den presupuesto, espacio no ta ey awor aki. Dus realmente mi ta kere esaki ta bay bek tambe na CFT su recomendacionnan. Pasobra sin cuminsa bek e debe ainda nos ta perdiendo plaka i no tin espasio ni pa kubri nos gastunan awo ku ora bai kubri e gastunan di esei. Mi ta kere Hulanda ta strategiko tambe, tanto bal bo yuda nos si nos ta hoon bai kima e plaka atrobe i sigui bai mas den buraku. Mi ta kere parti di e motivashon tras di e Rijkswetten ta pa ankra e Finanzas Públiko Sostenibel. Kontrario na Kòrsou ku Sint Maarten, nos no tin un RFT. Dus mi ta kere promé ku papia nos di akshon mi di nos ta tres dilanti i m'a post ariba ku si bo ta bai papia di refinansiamentu di nos debe, si bo ta bai papia di un posibel kwijtschelding, e raft mester ta un prekondishon pa tur esei, pa garantisá ku e plaka aki no ta wòrdu distribuí manera tur e biyonesnan den pasado, ku esaki realmente lo bai na benefisio di e pueblo i na benefisio di futuro. Loke mi mi problema ku nos gobernashon ta, nos ta hopi enfoká riba e periodo awor aki. Dus, kiko nos por hasi awor aki, sin realmente tene kuenta ku e implikashonnan di esei den futuro? Nos no por sigui fia plaka di futuro pa biba miho awe i laga kuenta pa e generashon di mañan. Esei ta iresponsabel i esei netamente ta perhudiká nos outonomia i existencia di e nacion Arubano. E ta practicamente un brevet van onvermogen. Ora nos papia di locual Hulanda tin cu bai interveni di e manera aki, pues locual ta gobierno di Reino pa asina aki rescata Aruba, manera bo ta menciona, di un total desaster financiero. Absolutamente, y esey ta remarcabel cu Parlamento, organo mas halto, e organo cu ta akinan na Hulanda, a pesar di tur e informacionnan y tur e comunicacionnan y tur loke nos mes ta haña di CFT directamente, cu toch Parlamento a aproba presupuesto 2022 den e forma cu ta y cu Parlamento probablemente of ta mustra lo aproba presupuesto 2023. Dus e ta Prome Ministro y su gabinete cu apoyo di e parlamentarionan di coalicion nan mes ta pidiendo e ano. Mi ta kere e momento pa excusa a caba. Mi no ta kere e gabinete Wever-Croes ta conta cu mucho credibilidad mas, ni na Hulanda, sigur na Aruba tampoco. Dus realmente e ta un tristo, ya, un tristo resumen di nos ambiente politico cu Rijksminister mester intervení pa land Aruba tin finanzas público sostenibel. Y obviamente tur esaki ta bay den contra di tur loke nos ta purba logra na IPCO. Nos duna contenido na nos economia, mustra cu nos por ta solvente y como pais, dus tur esaki ta bay en contra dje esey, en contra dje interes di pueblo y sigur ta un vergüenza y un lastima.